Коррупципе кӗрешмелли ҫул-йӗре йӗрке хуралӗн ӗҫченӗсем Чӑваш Республикин прокуратуринче сӳтсе яврӗҫ. Координаци канашӗн ларӑвне республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та хутшӑнчӗ. Чӑваш Республикин конкурентлӑ политикӑпа тата тарифсемпе ӗҫлекен служби патшалӑхпа муниципалитет туянӑвӗсене пӗтӗмпех электрон мелӗпе йӗркелет. Кунашкал ӗҫлени бюджет уҫӑмлӑхне кӑтартать. Ҫапла майпа хысна тухӑҫӗ 12 процента яхӑн пулать. Хӑш-пӗр муниципалитетсем вара уҫӑ аукцион вырӑнне конкурссем ирттереҫҫӗ. Ун чухне бюджет тухӑҫлӑхӗ 1% ҫурӑран иртменни никамшӑн та вӑрттӑнлӑх мар, палӑртрӗ Михаил Игнатьев. Коррупци тӑвакансене тупса палӑртнӑ хыҫҫӑн ҫухалма пултарнӑ укҫа-тенкӗн 70 проценчӗ хыснана таврӑннӑ. Тупрана патшалӑха тавӑрса парассипе малашне тӑрӑшса ӗҫлемеллине каларӗ Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ. Чӑваш Республикин прокурорӗ Василий Пословский коррупцие хирӗҫ кӗрешесси хальхи ҫивӗч ыйтусенчен пӗри пулнине палӑртрӗ. Вӗсен пысӑк пайӗ патшалӑх тата муниципалитет программисене пурнӑҫланӑ чух бюджет укҫи-тенкипе тӗллевсӗр усӑ курнипе, коммуналлӑ хуҫалӑхри йӗркесӗрлӗхпе, сӗтев илнипе ҫыхӑннӑ. Прокуратура ӗҫченӗсем коррупци ҫулне пӳлес тесе тӗрлӗ профилактика ӗҫӗсем, тӗрӗслевсем ирттереҫҫӗ. Кӑҫалхи 8 уйӑхра коррупци сӗмӗллӗ 2000 яхӑн тӗслӗх тупса палӑртнӑ. Должноҫри 645 ҫынна саккунпа килӗшӳллӗн явап тыттарнӑ. Ку пӗлтӗрхи ҫак тапхӑртипе танлаштарсан 12% нумайрах. Сӗтев илнӗ ҫынсем тӗлӗшпе 20 уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Татьяна Трофимова, Александр Петров.